Kasih nuan Tuhan baka ai sungai ngulu ke aku ngagai jalai pulai. Nama nuan Tuhan meri aku penerai nyentuk ai mata ku labuh ke berai. Pengasih nuan Tuhan baka ai sungai ngulu ke aku ngagai jalai pulai. Nama nuan Tuhan meri aku pengerai nyentuk ai mata ku labuh ke berai. Ku muji nuan, ku nyembah nuan. Pengasih nuan Tuhan majak ngerembai. Ku muji nuan, ku nyembah nuan. Pengasih nuan Tuhan majak datai. Pengasih nuan Tuhan baka ai sungai ngulu ke aku ngagai jalai pulai. Nama nuan Tuhan meri aku pengerai nyentuk ai mata ku labuh ke berai. Ku muji nuan, ku nyembah nuan. Pengasih nuan Tuhan majak ngerembai. Ku muji nuan, ku nyembah nuan. Pengasih nuan Tuhan majak datai. Pengasih nuan Tuhan majak datai. Pengasih nuan Tuhan majak datai. Tuhan enggau kita. Sampi kitai. Allah Taala ti penuh bekuasa, semua ti mensia dipeda Nuan, semua ti deka mensia ditemu Nuan, nadai kami tau belalai ke Nuan, asuh tuchi peregap ati kami ulih Roh Kudus Nuan, ngambi kami tau rindu ke Nuan enggau pengabis ati kami, lalu ngusai ke nama Nuan ti kudus, ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Laban Allah Taala rindu kitai mensia iya meri Anak Tunggal Iya, Jesus Kristus, ngidup kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega, lalu mai kitai suah pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, lalu enggau ati ti mutus, tetap ngintu pesan Allah Taala, lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa laban Nuan enggau diri sama diri, dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya. Kami amat nesal si ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan, Jesus Kristus, ti mati ke kami. Ampun semua dosa kami ti udah, lalu saup kami tuai ke Nuan bola badas, awak ke ngusai ke nama Nuan. Amin. Allah Taala ti Pemadu Kuasa ti ngampun semua orang ti amat nesal ati ka dosa, kasih ka kita. Ampun. lalu ngelepaska kita ari semua dosa kita, netap lalu ngeringka kita dalam semua kereja badas, lalu ngintu kita dalam pengidup ti meruan ulih Jesus Kristus Tuhan kitai. Amen. Tuhan kasihka kami. Tuhan kasihka kami. Kristus kasihka kami. Kristus kasihka kami. Tuhan kasihka kami. Tuhan kasihka kami. Kitai bediri. Mulia ke Allah Taala dalam endur ti pemadu tinggi, selamat ke nembiak Iya dalam dunya. Tuhan Allah Raja serega, Allah Taala ti pemadu bekuasa, ti Apai semua, kami nyembah Nuan, kami meri terima kasih se Nuan, kami muji Nuan ketegal mulia Nuan, Tuhan Jesus Kristus Anak Tunggal Allah Apai. Tuhan Allah Anak Domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, kasih ke kami. Nuan ti duduk muak kanan Allah Apai, sambut sembiang kami, laban semina Nuan siku aja ti kudus. Nuan aja ti Tuhan, Nuan aja ti Pemadu Tinggi, Tuhan Jesus sama enggau Roh Kudus, dalam mulia Allah Taala. Amin. Sempi keletak minggu tu nya minggu ti ketujuh Minggu Ista. Allah Taala Raja ti bemulia, Nuan udah ngangkatka Anak Tunggal Nuan Jesus Kristus enggau pemenang besai ngagai Perintah Nuan di serega. Kami besampi ngagai Nuan, anang neju kami nadai bepenyaup, tang asuh Roh Kudus Nuan ngeringka kami, lalu ngangkat kami ngagai endur iya, endur nya ti alai pengelepas kami ti Kristus udah datai dulu. Iya ti idup lalu megai perintah enggau nuan enggau Roh Kudus, ti endang Petara siku, ari diatu lalu datai ke belama-lama iya. Amen. Kitai ningaka bacha. Bacha keterubah kitai diambi ari Surat Kereja Rasul bagi satu berengkah dibacha ari ayat enam ngagai 14. Lebuh sida begempuru, sida lalu nanya iya, Tuhan, kati ku maya maya Nuan deka mulaika perintah ngagai orang Israel? Lalu Iya nyaut, Kita enda ibuh nemu maya tauka musin ti udah diletak Apai ngena hak Iya empu. Tang, kita deka nerima kuasa lebuh Roh Kudus nurun atas kita, lalu kita deka nyadi saksi Aku di Jerusalem, di serata menua Judea enggau Samaria, enggau ngagai ujung dunya. Lebuh iya udah nyebut nya, iya lalu dibai niki ke atas serega, dipeda semua sida, lalu siti remang ngelindung iya ari sida. Lebuh sida benung gadah ke langit, engkila ke iya mupuk, tekala nya dua iku orang ke ngena gari burak bediri ngimbai sida, lalu bejaku, Kita orang Galili, nama kebuah kita bediri engkadah ke langit? Jesus tu ke udah diambi ari kita lalu dibai ngagai niki ngagai serega, deka datai baru baka chara iya ke mupuk ke serega, baka ke udah dipeda kita. Sida lalu pulai ngagai Jerusalem ari Bukit Kana, kira satu kilometer ari nengeri nya. Lebuh sida udah tama ngagai nengeri nya, sida lalu niki ke sadau ti alai sida diau. Sida nya Peter, John, James enggau Andrew, Philip enggau Thomas, Bartolomeo enggau Matthew, James anak Alpius, Simon ke bujang berani enggau Judas anak James. Semua sida seruran besampi sama enggau sida ke indu, nyerangkum Maria, indai Jesus enggau menyadi lelaki Jesus. Tu jaku Tuhan. Terima kasih Allah Taala. Bacha kitai kedua ari Penyanggup Baru diambi ari surat ti keterubah satu Peter bagi empat ayat 12 ngagai 14, bagi lima ayat enam ngagai 11. Pangan ke dikerinduka aku, anang tekenyit ati ke perinsa ti balat ninga kita. Kita nguji kita. Utai ti nyadi ba kita nya baka ke nyelai, tang awakka kita. rami gaga ati laban kita sama enggau natka pemerinsa Kristus, ngambika kita tau mega manjung gaga ati sereta lantang lebuh mulia Iya dipandangka. Enti kita dikeleseka orang ketegal nama Kristus, kita bulih berekat laban roh mulia enggau roh Allah Taala bisi enggau kita. Bagi 5 ayat 6, Nya alai, diau enggau ati ti baruh, di baruh jari Allah Taala ti bekuasa, ngambika Iya angkatka kita tinggi ba maya ti patut. Serahka semua pengirau kita ngagai Iya, laban Iya ngibun kita. Disiplin diri empu sereta bejaga. Sitan ti munsuh kita bejalai segau-segau baka singa ti negung begigaka orang ke diempa iya. Laban laban meh Sitan bediri tegap dalam pengarap laban kita nemu semua orang bukai ke arap ti sereta dunya tu sama natka pemerinsa nya baka kita. Lalu lebuh kita udah natka pemerinsa nya enda lama, Allah Taala ti pun semua pengasih ti udah ngangauka kita ngagai mulia Iya ti meruan belama iya dalam Kristus, deka ngaga kita nyadi baru, ngering sereta negapka kita, awakka Iya bempu kuasa belama-lama iya. Amen. Tu jaku Tuhan. Terima kasih Allah Taala. Bacha diambi ari Injil ti ditulis Saint John, bagi 17 ayat 1 ngagai 11, Mulia ke Kristus Pelepas kitai. Lebuh Jesus udah nyebut nya, Iya engkadah ke langit lalu bejaku, Apai, maya udah datai. Muliaka anak Nuan, ngambika anak ngemuliaka Nuan. Laban Nuan udah meri iya kuasa atas semua mensia, ngambika iya ulih meri pengidup ti meruan belama iya ngagai semua orang ti udah diberi Nuan ngagai iya. Tu pengidup ti meruan belama iya, ngambika sida ngelala Nuan, Allah Taala ti bendar, enggau Jesus Kristus ti dikirumka Nuan. Aku udah ngemuliaka Nuan di dunya tu laban Aku udah nembuka pengawa ti diasuh Nuan kereja Aku. Nya alai diatu, Apai, muliaka Aku di mua Nuan empu ngena mulia ti bisi Aku di mua Nuan sebedau dunya digaga. Aku udah madahka nama Nuan ngagai orang ke udah diberi Nuan ngagai Aku ari dunya tu. Sida endang enggi Nuan, lalu Nuan udah meri sida ngagai Aku. Lalu sida udah ngasika jaku Nuan. Diatu sida nemu, semua utai ti udah diberi Nuan ngagai Aku endang ari Nuan magang. Laban jaku diberi Nuan ngagai Aku udah diberi Aku ngagai sida, lalu sida udah nerima jaku nya, lalu nemu enggau bendar Aku amat datai ari Nuan, lalu sida udah arapka Nuan udah ngirumka Aku. Aku besampika sida. Aku ukai besampika dunya, tang ke sida ke udah diberi Nuan ngagai Aku, laban sida endang enggi Nuan. Semua utai Aku endang enggi Nuan magang, lalu semua utai Nuan endang enggi Aku magang, lalu Aku udah dimuliaka dalam sida. Lalu diatu Aku nadai agi di dunya, tang sida agi mengkang di dunya, lalu Aku mupuk ngagai Nuan Apai ti Kudus, jaga sida ngena kuasa nama Nuan, nama ti udah diberi Nuan ngagai Aku, ngambika sida nyadi siku, baka Tua ke endang siku. Tu Injil Kristus. Puji Kristus Tuhan kitai. Dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus. Amin. Selamat pagi menyadi dalam Kristus. Jadi laban meri ngadu ku pengawa baka tu laban kitai nadai bisi ku peluang begempuru dalam gereja, besembiang dalam gereja laban ke dikumbai orang Covid 19. Kitai enda ulih ngempuru bala mayuh nya alai ngadu ke pengawa ke baka tu baka kitai ke dadu ke baka pagi tu ngicha ke bala kitai ulih meda, ulih macha, ulih meda gaya nama utai ke nyadi, nama utai ke ba gerija. Jadi kitai sama nemu nama kebuah bacha kitai nengah Injil Saint John bagi 17 berengkah dibacha ari ayat 11. Nyadi bacha tu kitai sama nemu Jesus ke besampi ke sida murid iya. Nya ukai semesti murid iya, murid disciple iya, kitai. Kitai empu, kitai mega disampi ke Jesus. Laban di dunya tu pengawa Sitan enda bekereja ulu kili, kiba kanan iya enda ka ngelaban kitai. Ngambi kitai ari kitai lemah, ari kitai nadai bepengarap, nadai besembiang dia Sitan ulih ulih attack tuak, ulih ngereja tuak. Nya alai pesan Jesus Kristus ngasuh tuak besampi lalu iya mega besampi ukai mina ngasuh kitai, nulung kitai, nyaup kitai dalam sampi. Ngambika kitai enda alah enda ulih dikereja Sitan. Nyadi sampi Jesus kitai sama nemu iya nya Jesus besampi awakka Tuhan nyelamatka orang Kristian ti nitihka iya. Nya tuju iya tadi ngambi nulung kitai. Nyadi ba ayat 1 Jesus kitai ninga bacha tadi Jesus udah nyebut Nya iya engkadah langit, lalu bejaku, Apai, maya maya udah datai mulia ke anak Nuan ngambika anak mulia ke Nuan. Lalu lalu kitai mega mesti besampi ke diri empu dalam nama Jesus Kristus. Nyadi mayuh orang betanya, kitai pun mayuh betanya tegal baka ni ku kitai bulih idup ti meruan. Ha baka ni ku how we get the eternal life. So nyadi kitai macha ayat 2. Laban nuan ku iya udah meri iya kuasa atas semua mensia. Ngambika iya ulih meri pengidup ti meruan belama-lama ngagai semua orang ti udah diberi nuan ngagai iya. Nyadi kitai mega meda ayat 3. Tu pengidup ti meruan belama-belama iya ngambika sida ngelala nuan, Allah Taala ti bendar, enggau Jesus Kristus ke dikirumka nuan. Nyadi, Jesus madah ari baka ni ku kitai bulih pengidup tu meruan. Nyadi ku iya, jaku orang putih madah munyi tu, By knowing God is a Father Himself through His Son Jesus Christ. Nyadi, ari kitai bekelala, ari kitai taluk, ari kitai nemu Jesus, ari kitai besemak enggau Jesus, dia kitai ka bulih pengidup ti meruan. Lalu pia mega. Pengidup ti meruan begunaka personal relationship enggau Tuhan. Nyadi begunaka kaul kitai enggau Tuhan nengah Jesus Kristus. Nya iya. Nyadi kitai mega mesti ka ngaku dosa, ngaku penyalah Tuhan ti dua ngereja penyalah, ngaku Tuhan lalu lari ari nya, anang ngulang nya agi. Ha nya. Nyadi iya ke siti tu iya nya Christ, Kristus, rindu ke kitai diau dalam iya lalu enggau Roh Kudus. Nyadi kena aku ngujung nyadi jaku pesan Jesus mega madahka kitai be united ku iya nya ba ayat 11. Ba ayat 11 madah, Jesus asking the disciple and his people to be united, harmony and love as a father. Son and Holy Spirit, one united. So Jesus besampi ngagai bala rasul lalu ngagai bala kitai mega. Begempung, iya ngasuh kitai begempung lalu dalam pengerindu Allah Taala, Apai, Anak enggau Roh Kudus. Nya utai ke diperansang iya ngasuh kitai begempung dalam gerija, begempung di dini endur kitai. Ari kitai begempung dia pengawa tua lempung dikereja. Dia dia pengawa tua dikerindu Tuhan. Nya alai jaku pesan Jesus be united. So we have to be united. Awakka kitai begempung. Awakka kitai sati dalam ngereja pengawa kitai. Nyadi ayat 2 iya ke siti tu iya nya, Aku besampi awakka sida ke nyadi siku apai, awakka sida dalam dalam tua baka nuan ti dalam aku lalu aku dalam lalu aku dalam awakka dunya tu arap nuan amat ngasuh aku. Aku meri sida mulia baka ti diberi ngagai aku, awakka sida. Nya nyadi siku baka nuan enggau aku ti nyadi siku. Nya jaku peransang Jesus awakka awakka kitai nyadi siku. Nyadi reti nya tadi kitai be begempung dalam ngereja pengawa gerija. Nya tuju tadi. Nyadi penudi iya tu iya nya aku aaa ngarika gerija. Ari Saint Matthias di Serat Tudan minta saup minta sukung bala nembiak kitai bala members kitai ari Saint Matthias laban ngelama tu kitai endang nadai peluang nadai bepeluang besembiang dalam gerija dia da penatai pemisi kitai nadai dari selalu ngelama tu kitai bisi collection tiap minggu so. Diatu kitai berapa minggu tu udah kitai nadai bisi collection ari gerija. Nya alai aku appeal ngagai bala members ngagai bala rayat Saint Matthias minta nyukung pengawa ke ke meri pemeri ngagai gerija laban pemeri ngagai gerija udah diatur ti kita ka bank in online bisi iya account bisi diberi iya. Nyadi enti kita bala kitai ke enda ulih meri ke bank in account, kitai ulih ngeretai ngagai opis lalu bisi mega kerani kita dia iya lalu bisi nabung lalu meri meri pemeri ngagai iya, iya lalu record iya nama te ke beri kitai. Nyadi sekali agi aku ngari Saint Matthias minta sukung kitai bala mayuh ke diau di Saint Matthias, ke members of Saint Matthias nyukung pengawa tu laban kitai berapa minggu tu udah bulan ke nadai sembiang. Nyadi saup le gerija sukung le gerija dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus. Amen. Kitai bediri sama nyebut batang pengarap Kristian. Kami arap ke Allah Taala ti Petara siku aja, ti Apai ti Pemadu Bekuasa, ti ngaga serega enggau bumi, enggau semua utai ti dipeda, enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arap ke Tuhan siku aja, Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Taala, ti enda sama bisi enggau Allah Taala kenyau ari mula iya kelia. Allah Taala ti datai ari Allah Taala, penampak ti datai ari penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar. Iya diperanak iya ukai digaga, Iya endang sama sebaka enggau Allah Apai. Ulih Iya semua utai digaga. Iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Bekuasa Roh Kudus, Iya deka marai darah tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai, iya diregang ngeletak Pontius Pilatus, iya merinsa, mati lalu dikubur. Hari ti ketiga iya angkat idup baru, ngamatka jaku dalam Surat Allah Taala kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk di mua kanan Allah Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau orang ti jai, sampal ti idup enggau ti udah mati, lalu perintah iya deka meruan belama-lama. Kami arap ka Roh Kudus ti Tuhan, ti meri pengidup, Iya datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau bala Apai enggau bala Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku besuan sida nabi. Kami arap ka ti bisi aja ti kudus, ti tolika, ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa dikena ngampun dosa. Nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti deka datai. Amen. Jadi keterubah iya aku meri selamat hari Minggu ngagai semua bala kitai ke bisi besembiang nengah online channel YouTube enggau Facebook baka ke pagi tu. Jadi aku sekali agi ngari ka paderi kitai Father Moses. Lalu ke semua bala kitai ke bisi besembiang nengah chara online tu. Nyadi notis gerija kitai baka ke minggu tu iya nya keterubah gerija kitai agi mengkang ditutup lalu kitai beda ulih besembiang ke gerija. Lalu nangkan ke nya lebuh kitai ke agi Enda ulih datai besembiang ke gerija tu, tentu mega kitai nadai meri pemeri kitai ngagai gerija. Lalu salah siti chara dikena kitai ulih meri tauka ngenjukka pemeri kitai ngagai gerija iya nya kitai ulih meri nengah chara online transfer. Lalu kita mega tau datai ngagai batang tubuh kita. Ngagai gerija, tang sebedau kitai datai ke gerija kita patut iya betelefon dulu ngagai opis kitai ngambi kita tau set jam masa kita kemaya kita ulih datai ke gerija. Lebuh kita datai ke gerija, kita patut iya bekena ke mask, eh pampul mua enggau idung kita. Baka ti dipadahka ulih perintah kitai, ngambi kitai sama betagang ke penyakit ti benung lekai ke jam diatu. Pia mega kita enti kita bisi rengak tauka tabin, kita enda di pinta datai ke gerija maya tu. Jadi kita duduk di rumah dulu anang guai mindah ke bukai. Lalu sebut pasal online transfer tadi, kita tau meda chara baka ni ka transfer online baka ke bisi di dalam skrin kitai baka ke pagi tu. Nya aja notis kitai baka ke pagi tu. Terima kasih. Aram kitai besampi. Aram kitai besampi ka Eklisia serta semua mensia dalam dunia tu lalu meri terima kasih ka semua pemanah Allah Taala ba kitai. Allah Taala ti madu bekuasa, Apai kami ti di serega, Nuan udah besemaya deka ninga ka sampi kami ti minta dalam pengarap. Tuhan ke pagi tu, taja pun kami enda ulih datai sampal ke Rumah Kudus Nuan, tang kami menyadi tetap ngadap Nuan, datai ngengah nengah kuasa Nuan ti udah negu kami, nyaga serta ngemataka kami. Kami muji Nuan ketegal pemanah Nuan ti udah ngesuhka seput Nuan ngagai tiap iku kami, lalu kami bisi pengering, pengerai baka ke pagi tu, serta kami idup laban pengasih Nuan. Lalu kami muji Nuan laban Nuan dah madah dalam Masmur 150, Semua kita ti idup, puji Tuhan. Tuhan ulih pengasih Nuan. Ninga sembiang kami. Terima kasih serta berkat ke jaku Nuan ti udah dikunsi serta udah dikenatai ke Nuan nengah Father Moses tadi. Semina nengah jaku Nuan aja kami ulih penemu dalam lalu kami besampi minta Roh Kudus Nuan merika kami ati ti rindu ke jaku Nuan laban semina jaku Nuan aja tau ngajar kami Penemu enggau jalai pendiau ti kena ngidupka diri, lalu nadai utai tau mempang jalai kami enti kami bejalai belalauka penemu, lalu kami enda mudah tesangkut lebuh kami belanda baka disebut Nuan dalam Jaku Dalam bagi 4 ayat 11 ngagai 12. Tuhan ulih pengasih Nuan. Dinga siang kami. Keringka Archbishop Rev. Datuk Milter GK Tais, Archbishop Pelilih Menua Asia Tenggara, sesemua Diocesan Bishop, sereta bala. Sida pederi enggau semua bala anak-anak Nuan Tuhan. Ba diocese kami, kami besampi ke Bishop Donald Jude serta sapit iya Bishop Nelson. Beri ke sida pengering pengerai ti datai ari selamat Nuan, laban semina nengah Nuan aja sida bisi pengering kena nangkup semua macham utai ulih kuasa ti diberi Kristus baka dalam Pilipi bagi 4 ayat 13. Kami mega nyerah ke semua bala padri. Bala deacon, bala subdeacon enggau lay reader gerija-gerija Anglika bukai ba sebarang endur dalam ibun nuan sereta kami besampi Tuhan awakka nengah nuan sida bisi penemu enggau penau kena ngemansangka gerija-gerija nuan. Tuhan ari pengasih nuan. Ba gerija kami di Saint Matthias tu kami nyerahka vikar kami Father Moses Likong sereta bala pastoral team ke dalam ibun nuan. Beri meh ngagai sida ai pengelandik sereta penemu. Kena sida ai mai bala kami ba genturung menua Desa Ras tu mansang dalam pengarap lalu ngelala nuan secara peribadi agi lalu ngaku nuan tu meh Tuhan ti madah aku tu meh jalai, pemendar enggau pengidup lalu nadai siku orang ulih datai ngagai Apai enti enda ulih aku. Baka dalam John bagi 14 ayat 6, Tuhan ulih pengasih nuan. Kami mega besampi nyerahka raban PCC, Gerempung Apai, Gerempung Indai, Gerempung Bujang Dara, bala raban ministri anak mit, raban server enggau choir, sereta gerempung-gerempung bukai ti bisi ba Gerija Saint Matthias tu ngagai jari nuan. Kami besampi awakka kami ti udah dikangauka nuan mangku pengawa ba gerija tu nitihka peneka nuan lalu lalu ngenataika pengerindu nuan nengah pengawa ti ulih mai penyerakup tubuh enggau roh. Tuhan ulih pengasih nuan. Ninga sembiang kami. Apai kami di serega, kami nyerahka menua kami Malaysia, lebih agi menua kami Sarawak ke dalam ibun nuan. Kami nyerahka Yang di-Pertuan Agong sereta semua menteri-menteri ba federal enggau state cabinet. Ngambika nuan merika sida penemu lalu awakka pengawa ti dikereja sida ulih ngenataika penguntung ngagai semua rakyat ba menua kami tu. Kami besampi mega Tuhan, awakka Roh Kudus nuan nyerakupka kami ti ngembuan pengarap sereta adat ti bebeda ngambika kami ulih nyingkang segulai sejalai ngemansangka menua kami ari segi ekonomi enggau penyerakup. Tuhan ulih pengasih nuan. Ninga ke sembiang kami. Apai ti kasih, kami nyerahka kami sebilik ke pangan kami enggau orang ti diau semak kami, awakka kami tau ngereja pengawa Kristus dalam pemanah enggau pangan diri, lalu rinduka diri sama diri, baka Kristus ti rinduka kami. Saup kami Apai ngambika ruang bilik kami beridup betuaika Nuan, lalu nyembah Nuan lalu ngaku Nuan tu aja Tuhan ti besai ari ari semua kuasa petara bukai baka tesebut dalam Masmur 135 ayat 5. Tuhan leh pengasih Nuan. Ingat sembiang kami. Tuhan ke pagi tu kelantang lalu gerai ke sida ti nat ke penyakit ba tubuh ati enggau roh, baik ba rumah tauka ba sepital. Kami seklaim semaya Nuan dalam 2 Raja bagi 20 ayat 5 ti madah, Aku Tuhan ti Allah Taala aki nuan David, udah ninga ke sampi nuan sereta meda ai mata nuan. Kami deka nyuman ke Aku deka nyuman ke nuan. Tuhan, nuan nemu utai ti benung nuntung dunia baka kemaya hari tu, iya nya pandemik Convid 19. Kami besampi sereta klaim semaya nuan dalam Masmur 91. Ti madah, Nuan Allah Taala kami ti nyadi penyaga kami. Kami pechaya kuasa darah Nuan lebih agi bekuasa ngelaban kuas ngelaban coronavirus tu. Kami mega besampi nyerahka bala frontliner menua kami ngambika Nuan Apai ngelindung sereta nyadika terabai endur sida belalai. Berika sida mega pengerai pengering pengelantang Nuan ngambika sida ulih napi penguji tu enggau saup ti datai ari Nuan. Kami mega Tuhan nyerahka. Kaban belayan sida ti sakit, ngambika nuan merika sida pengaga taja pen penusah tu tusah ditapi sida iya sereta awakka sida manggaika semua tu ngagai jari nuan ti kudus. Tuhan leh pengasih nuan. Dinga sembiang kami. Dingaka kami lebuh kami ngingatka sida ti udah mati arapka Kristus. Nitihka semaya Nuan, berika kami sama enggau sida bagi dalam perintah Nuan ti meruan belama-lama, Tuhan oleh pengasih Nuan. Nya alai, andal ati begulai enggau Saint Matthias enggau semua orang tuchi, kami meri diri sampal enggau orang Kristian bukai mega ke dalam pengerindu Nuan. Kitai sama nyebut, Apai ti kasih, sambut sembiang kami, tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti Penebus kami. Amen. Kitai bediri, kitai besampi enggau besampi ke pemeri kitai. Ngi nuan Tuhan semua pemesai, kuasa, mulia enggau pemanah laban semua utai ti di serega enggau di bumi ngi nuan magang. Semua utai ti datai ari nuan lalu pemisi kami ti datai ari nuan, kami ngejuk nuan. Sembiang Spiritual Communion. Aram kitai besembiang lalu muji Allah Taala ulih Jesus Kristus Ruan kitai. Kitai besampi awak kitai tau nyambut Tuhan Jesus dalam ati kitai. Awak ke Iya tau nupi lalu ngiring kitai. Besampi kitai. Tuhan Allah sama enggau semua orang Kristian di tiap gerija dalam eklisia Nuan. Ti alai tubuh enggau darah Anak Nuan dienjuk ke piring ti kudus ke dalam Sakramen Eukarista. Kami muji lalu ngenang Nuan. Kami meri ka Nuan tubuh enggau semengat kami. Bai kami begulai enggau Nuan berari. Kami minta dalam nama Jesus Kristus Anak Nuan Tuhan kami. Amen. Amen. Tuhan Jesus Kristus, terindu kami. Kemaya tu kami enda nyambut Nuan dalam Sakramen ti letak Nuan. Tang kami minta Tuhan tama ke dalam ati kami, lalu meruan diau enggau kami berari. Kami muji Nuan ulih Nuan udah nyadi mensia di dunya tu, ulih Nuan ti udah mati, ulih Nuan ti angkat pulai idup baru, enggau ulih Nuan ti pulai ngagai serega. Enggau pengabis ati kami rindu ke Nuan. Anang ngasuh kami beserara enggau Nuan, tang bai kami ngasaika pengerindu Nuan berari. Tuhan, kasih kami ti diau ditu, kasih ke semua eklisia Nuan. Beri kami ati ti baruh, ati ti rindu ke Nuan enggau semua nembiak Nuan, ati ti tuchi, enggau ati ti nemu nagang diri. Saup kami diau manah agi ari selama tu. Saup kami nangi ke Nuan lalu betuai ke Nuan dalam semua kereja enggau pemerinsa. Kami bepanggai ba pengasih Nuan aja. Kasih ke semua mensia, laban Nuan udah mati awakka ngidupka semua mensia. Beri pengasih enggau pengampun ba semua orang ti agi idup. Beri selamat enggau pengidup ti meruan ke semua sida ti udah mati dalam pengarap. Amen. Laban Penebus kitai udah ngajar kitai nya alai kitai sama nyebut, Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan, baka dalam serega baka nya dalam bumi. Beri kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami baka kami ngampun orang ti salah laban kami. Intu kami ari penguji, lepas kami ari penyai. Ke Nuan ke perintah, kuasa enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amen. Tuhan Allah ti Pemadu Bekuasa, kami meri puji ke Nuan ngenang pemanah Nuan ti udah nupi kami enggau tubuh enggau darah Anak Nuan, Jesus Kristus. Ulih Iya kami ngenjuk Nuan semengat enggau tubuh kami nyadi piring ti idup. Asuh kami ngena kuasa Roh Nuan ngambika kami tau idup lalu bekereja pulai ke puji enggau mulia Nuan. Selamat Allah Taala ti ngelui peragam mensia ngintu ati ngintu enggau runding ngintu ati enggau runding kita dalam penemu enggau pengindu Allah Taala enggau Anak Iya Jesus Kristus Tuhan kitai lalu berekat Allah Taala ti Pemadu Kuasa Apai Anak enggau Roh Kudus diau enggau kitai, meruan enggau kitai berari-ari. Amen. Pulai kita dalam selamat, rindu lalu betuai ka Allah Taala. Dalam nama Kristus. Amen. Okay, sekali agi meri tabi basa ngagai bala menyadi dalam Jesus Kristus. Jadi sembiang kitai ke sehari tu live streaming kitai ke sehari tu udah tembu. Jadi meri ngari ke paderi kitai Father Moses meri terima kasih ngagai semua bala kitai ke bisi meda live nengah YouTube kitai enggau nengah Facebook Saint Matthias. Jadi aku meri terima kasih sekali agi ngagai semua bala kitai ke bisi sama enggau sembiang nengah live streaming ari gerija kitai. Terima kasih.